Cumasacha.
Gurmid Mahagai. Right, should the on Céadúr go bhfuil me chun é seo dhéana the chum mé tún beag bídach beidir I suppose go bhío hinanis for my yad's a boss. Agus bhí sé an sound, bhí sé dead on mar ha Frank Custy. Mar a dúirt mé ag go brise níor thosa sé casa ceol go dtí go raibh sé fiche seacht bliain d'aois. Bhí sé an mar achlaí, bhí sé just ionach mar ománaí agus sa sports agus chuile hort agus bhí sé múine. Agus dúirt a príomhide leis, well, tá mi sé rochean chun a cheol a múna agus na gasúr cai tusa dhéanamh agus ba bheog nar dair sé as a post. Ach thóg sé a chéad rang ceol agus níor immer sé ománaíocht héis sin go deo. So for sé bás an fichin néú lá go fiara, so the chuirméid tedal a leap year like no other.
Bye.